ท่านพนมมือกันนะครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีก็ได้เริ่มจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับ หลังจากที่ประเคนขันดอกไม้เรียบร้อยนะครับ ก็ลำดับต่อไปจะมีการไหว้พระ เจ้า โอ้โห รถหลายค่ะ ระวัง ระวัง ต้น เอาไม้ เอาไม้ เอา ครับ ลำดับต่อไปก็ขอน้อมเรียนเชิญทุกท่านพนมมือไหว้พระนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ครับ หลังจากที่ไหว้พระ แล้วก็สมาทานศีล รับศีลจากองค์พระสรีสัพพัญญูพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มอบปณิธานเป็นประธานนะครับ ณ ลานพิธีส่งเคราะห์บ้านประจำปี 2569 วันนี้นะครับ ครับ เชิญพ่อหลวงจุดเทียน ครับ ลำดับต่อไปก็จะได้ทำพิธีส่งเคราะห์ประจำปีนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนกับตัวกับครอบครัว เจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตา ที่พี่น้องมาหมู่ห้าบ้านสวยของเรา ได้นำมาทำพิธีส่งเคราะห์ประจำปีวันนี้นะครับ Sādhu okāsa paṭipapūjā gandhabbānaṃ visuddhamahapañcasīl devā sabbapūjaye. Dutiyampi aggi bāhu ubhaṃ ācariyaṃ pūjemi. Tatiyampi aggi bāhu Bhagavato ācariyaṃ pūjemi. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpamuttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuccare. Namo buddhāya, nama buddha, isusu nama buddha. Itipi so visese isese buddhanāme iminā buddhataṃso isotaṃ buddhapītihi. Pato mettaṃ parajīvinaṃ sugato cuti cuti mettaṃ nibbānaṃ sugato cuti. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriyā tathāgato siddhitejo nirantaraṃ sabbasotthī bhavantu me. Buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā mahālābhā. Iminā ratanapūjema ānisaṃse labhe saccaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Buddhadānaṃ dhammadānaṃ saṅghadānaṃ arahantasāvakadānaṃ sāvakabhojanadānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Evaṃ hontu ดีแล อันจัน วันนี้ก็เป็นวันดี สิริโสภา จยมังคละ อันประเสริฐล้ำเลิศกว่าวันและยามทั้งหลาย Atikkanto saṅkhān ปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ปีใหม่แก้วพยาวันก็มาจู่เจาะละเถิง บัดนี้คณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง อาจุหลังคาเรือนจุคนคน ก็บ่ละเสียยังฮีตอดีตประเวณี อันเป็นมาแล้วแต่ปางก่อน คือกระทำพิธีมงคล ส่งเคราะห์บ้านประจำปีของหมู่ห้าบ้านแม่สวยแห่งนี้ เพื่อเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าจักราทุกคนคนจุหลังคาเรือน อยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว พ้นจากสัพพะเคราะห์ สัพพะภัย สัพพะอันตราย สัพพะทุกข์ สัพพะเสนียดจัญไรต่างๆ นานา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าจักราที่ได้มากระทำพิธีสงเคราะห์ในวันนี้ ขออยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว ขอพ้นจากสัพพะเคราะห์ สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ สัพพะเสนียดจัญไร ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าจักรา มีอายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม และมีโชคปี โชคเดือน โชคยาม ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแด่เทอญ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittā cittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā ca yamarājā, indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo, ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā, buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā, indo ṭhānanto yāva paramparā imasmiṃ su cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Pato mettaṃ parajīvinaṃ sugato cuti cuti mettaṃ nibbānaṃ sugato cuti cuti mettaṃ nibbānaṃ sugato cuti. Pato mettaṃ parajīvinaṃ sugato cuti cuti mettaṃ nibbānaṃ sugato cuti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yanto cāmanāpo āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriyaṃ tathāgato siddhitejo nirantaraṃ sabbasotthī bhavantu me. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu, suṇantu bhonto ฟังลา ฟังลา พญาเคราะห์ฮ้ายอันเตียวต้องไฟ 12 ราศี เคราะห์หัวปี 15 เคราะห์ปลายหน้า 17 คือสู่เสด็จออกจากสันดาน Sabbadukkhā vinassantu, sabbarogā vinassantu, sabbabhayā vinassantu, sabbaantarāyā vinassantu, sabbadukkha sabbasaniyā จัญไร vinassantu. สัพพะโรค สัพพะเคราะห์ สัพพะภัย สัพพะเสนียดจัญไร เคราะห์ภายในหื้อถอนออก เคราะห์ภายนอกหื้อถอนหนี เคราะห์ราวีแก่นกล้าหื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ เคราะห์ภายหน้าอย่ามาติด เคราะห์พาพิษเป็นโทษ เคราะห์ในโศกสะตัน เคราะห์ปันอันหลายสิ่งหื้อได้มวยมิ่งกาไกล เคราะห์จัญไรติดแปด เคราะห์ฝาแฝดติดตน เคราะห์กังวลไหลซ้ำ เคราะห์ไหลพร่ำหิงสา หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ เคราะห์นานาหลายหลาก เคราะห์พิษปากเป็นกรรม เคราะห์เป็นลำมาไกล เคราะห์เจ็บ เคราะห์ไหม้ เคราะห์ไข้ เคราะห์หนาว เคราะห์ร้อนเลื่อนลดความลดจน หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ตกไปตามเส้นไหม ไหลไปตามเส้นได้ หื้อยกยังย้ายไปสู่เมืองผีผู้ข้า จักด่าสัพพะเคราะห์หื้อหนี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อยามเมื่อเตียว เคราะห์เมื่อเกี้ยวเมื่อฉัน เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันเมื่อฮู้ เคราะห์เมื่ออู้เมื่อจา ສ້າງ ຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ຕົກໄປຕາມເສັ້ນໄມ້ ໄຫຼໄປຕາມເສັ້ນດ້າຍ ຄືຍົກຈັ່ງຍ້າຍໄປສູ່ເມືອງຜີ ຕົກໄປຕາມເສັ້ນໄມ້ ໄຫຼໄປຕາມເສັ້ນດ້າຍ. ຈຸດທູບດ້ວຍຄັບ ຈຸດທູບຈຸດທຽນໃຫ້ທ່ານດ້ວຍຄັບ. ສັບພະເຄາະນານາຕ່າງໆ ຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ຕົກໄປຕາມເສັ້ນໄມ້ ໄຫຼໄປຕາມເສັ້ນດ້າຍ ຄືຍົກຈັ່ງຍ້າຍໄປສູ່ເມືອງຜີ ຜູ້ຂ້າຈັກລະສັບພະເຄາະ ຄືນີ້ດ້ວຍທິບພະມົນອາຄົມຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ. Sabbadā sabbadā sabbaupā ສັບພະເຄາະຮ້າຍກາດອັນຕະລາຍ ເຄາະພະວາຍໄຫຼມາຖິ້ມ ກໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະເປັນລິມໄຫຼມາຫ້ອມ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະດອມດຽວດາຍຢູ່ນອກບ້ານ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະຜິວເຫຼືອງຂີ້ໄຄ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະຂີ້ໄຮ້ບໍ່ມີຂອງ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ ເຄາະຕົກຟອງນ້ຳໃຫຍ່ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະໄຟໄໝ້ລຸນລາມ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະຈາມໄອດັງທົ່ວຫ້ອງ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະພີ່ນ້ອງແອວເຕວະເມືອງມາສູ່ມາຫາ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ເຄາະຢູ່ບ້ານເຈັບຕີນ ເຄາະຕຽວແຜ່ນດິນສະດຸດຕ້າວ ເຄາະລໍ້ເລື່ອນລົດຄວ່ຳລົດຈົນ ກໍຂໍຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ ແມ່ນວ່າໄດ້ຖືກປ້ອງຢ່າງເຄາະປີເຄາະເດືອນເຄາະວັນເຄາະຍາມ ດັ່ງນັ້ນກໍດີ ຈົ່ງຄືຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ຕົກໄປຕາມພະອາທິດອັນຢູ່ໄກແສນໂກດ ກໍຂໍຄືຕົກໄປຕາມພະຈັນອັນຢູ່ຂອບຟ້າຈັກກະວານສ່ຽງແຜ່ນດິນສຸດ ເຄາະຕາງຫຼັງຢ່າມາຢູ່ທາງ ເຄາະຕາງໜ້າຢ່າມາຈົນ ເຄາະຕາງມວນມີດ້ວຍ 28 ກໍຂໍຄືຕົກແປກໄປຕາມປາຍກ້ອຍ ຍ້ອຍໄປຕາມປາຍຕີນປາຍມື ຕາມພະອາຄົມຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ອາເທສະນາໄວ້ວ່າ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Passa passaṃ passehi, passa passaṃ passehi, passa passaṃ passehi, passa buddhaṃ saraṇaṃ passa, dhammaṃ saraṇaṃ passa, saṅghaṃ saraṇaṃ passa. Namo buddhāya, namo buddha isusu, namo buddha pañcamallekhino, nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāseti dhammacakkaṃ pavattayi, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbe devatā āgacchantu sahaparivārāya parivārāya paribhuñjantu. Imaṃ bhojanaṃ paṭiggaṇhantu āgacchantu. Om svāhāya. Sabbe devā bhū āgacchantu sahaparivārāya parivārāya paribhuñjantu. Imaṃ bhojanaṃ paṭiggaṇhantu āgacchantu. Om svāhāya. Sādhu sādhu. Cattāro mahācatukkara ເຈົ້າພະຍາເຄາະທັງສີ່ເປັນເກົ້າແລພະຍາ ລາຫູຈະຕຸ ຈະຕຸລົງກາທັງສີ່ເຂົ້າສູ່ທີ່ສະເຫວີຍພ້ອມເປັນນາມະໂຊກເຈົ້າຊະຕາ ຈົ່ງມີເຄື່ອງບໍລິໂພກບໍລິກຳຕາມຍົດສັກລັກສະນະອາຍຸແຫ່ງເຈົ້າທັງສີ່ເຂົ້າສູ່ທີ່ສະເຫວີຍ ພ້ອມເພສະຄາຫະວິເສດສະເຫວີຍ ຈົນຈະຕຸລົງກາຫາເຈົ້າຊະຕາ ຈົ່ງມີເຄື່ອງບໍລິໂພກຫຼາຍປະການ ມີທັງແກງສົ້ມ ແກງຫວານ ຜາຕີບ ທູບທຽນ จ๋อน้อย ตุงไก่ ข้าวเปลือก ข้าวสาร น้ำหมาก กะปู กล้วย อ้อย หางแตง แล้วปู๋จา ขอเจ้าตังหลายจงหื้อมาฮับเอายังเครื่องกิริยาปู๋จา เจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าจาตายตุ๊กหลังคาเรือน จุคนคนของปี้น้องศรัทธา บ้านแม่สวยหมู่ห้าแห่งนี้ จงมาฮับเอาเครื่องกิริยา จุจุจุเยื่องจุประก๋านเตียงแต๊ดีหลีแด่เต๊อะ สาธุ สาธุ ข้าแต่เจ้าผู้มีบุญสมบัติ อันมีนามว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระเกตุ นักขัตฤกษ์เจ้า หากมี 27 ตัว ตัวใดตัวหนึ่ง หากได้เข้าเกณฑ์มาถูกต้องลักษณะ แห่งเจ้าชะตา เจ้าเสื้อ เจ้าผ้า เครื่องกิริยาปู๋จา เป๋นต้นว่าจั๊นต้น จั๊นกลาง จั๊นปลาย ดังอั้นก่อนดีบัดนี้ หมายมีเจ้าเสื้อ เจ้าผ้า เจ้าชะตา คณะศรัทธา จุจุคนคน จุหลังคาเรือนของบ้านแม่สวยหมู่ห้าเป๋นเก๊า พร้อมกับด้วยสามีกาภริยา ลูกเต้าหลานเหลน จุคนคน ผู้อันเป๋นเจ้าเสื้อ เจ้าผ้า เจ้าชะตา ก็ได้มามีเครื่องปัณณาการ จ๋อน้อย ตุงไก่ ผาง อาทิกาเกียน นาตากิ สัพพะโภชนะอาหาร แกงส้มแกงหวาน จุประก๋านต๋ามยศศักดิ์คณะนาแห่งเจ้าตังแปด อันพัดเตียวแวดอ้อมไปมา ในแห่งห้องตัส 12 ราศี ปีเดือนวันและยาม อันมีต้นว่าเจ้าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระเกตุ นักขัตฤกษ์ จตุรงคบาลตังสี่ นวคาตังเก้า นักขัตฤกษ์เจ้าหากมี 27 ตัว คือว่าสาวัตถีเตวตาเป๋นเก๊าลำดับต่อเต้าเถิงโลติเตวตา ขออัญเจิญเจ้าตังหลาย จงจักมาฮับเอาเครื่องยังสกิริยาสัพพะบริวาร อันเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตาหากได้ปู๋จานี้แด่เต๊อะ แม้นว่าคฤหัสถ์ควรได้เป๋นปาปะเคราะห์ดังอั้นก็ดี มีต้นว่าเคราะห์หัวปี 15 เคราะห์ปลายนา 17 หื้อสู่สถิตก้อยกลางออกจากสันดาน จุ่งย้ายสู่ราศีดังอั้นก็ดีแล ขอหื้อเจ้าเสื้อเจ้าทรัพย์เจ้าชะตาจุคนคน ขอหื้อมีอายุมั่นยืนยาว ได้ขวบเข้าพระวรรษา ขอหื้อสมดังกำบาลีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เตสนาไว้ว่า Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. จุ่งหื้อลำงับกับหาย เสียยังสัพพะพยาธิพยาอุปัทวะกังวลอันตราย คือว่าตังมีตังเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยืนเมื่อเตียว เคราะห์เมื่อเคี้ยวเมื่อฉัน เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ เคราะห์เมื่ออู้เมื่อจา เคราะห์ตั๋วกล้าตั๋วแข็ง เป๋นต้นว่าราชภัย โจรภัย มนุสสภัย อมนุสสภัย อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ภัยต่างๆ นานา อุปัทวะพยาธิมวลหื้อได้ระงับกับหายไปยาแล้ว จุ่งหื้อบังเกิดยังสัพพะชัยลาภะสักการะต่อตันตาเตียงแต๊ดี สมมาดังคาถาที่บาลีองค์สาลีสัพพัญญูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากเตสนาไว้ว่า Sabbajayamalābhasakkhāta āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ hontu jayamaṅgalaṃ. โอโห เหมย สาสี anantakāli antakkāla averaṃ hontu, abyāpajjhā hontu, abyāpajjhā hontu, sukhī hontu, dīghāyukā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Om hulu hulu svāhāya. Buddhatejena dhammatejena saṅghatejena aggatejo tāna sabbadukkhā pamuñcantu, sukhī atthā evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ passa, dhammaṃ saraṇaṃ passa, saṅghaṃ saraṇaṃ passa. Yācavā tathāvo bhayaṃ vā chambhitaṃ vā lomahaṃso vā paheti aggi yathā palāyanti vā dhīro cāti bhayappajayanti. Om ສີກັນຄູບາອາຈານເຈົ້າ ໃຫ້ແກ່ກູ ກູ ກູພະນະລົງຍັງສັບພະສິດທິສັບພະຄຸນ ກູຈະຂັບສັບພະໄພສັບພະສະເໜີຍຈັນໄລ ເຄາະອັນໄລການອອກຄືນີ້ ສັບພະຈັນໄລຢ່າໄດ້ມາໃກ້ ສັບພະໂທດຮ້າຍຢ່າໄດ້ມາການ ນະເຄາະຈະມາໄລ່ມາຈົນກູ ກໍຈະຂັບເສຍຕັງເຄາະໃຫ້ເກັ່ງກາດຫາກິນ ກູຈະຂັບເສຍຕັງເຄາະຈັນໄລ ພວກແມ່ນນະເຄາະແສນນະປີມານີ້ ມາເຄາະນີ້ ຄືລີບເປັນຕຸກ ເຄາະຫາສຸກບໍ່ໄດ້ ຂໍຢູ່ເຈັບມາໄຂ້ ໃຫ້ຕົກໄປໄກແສນ ເຄາະຈັກກະວານ ຕັ້ງເຄາະຕັນຂ້າແຕ່ງຍິງ ກູຈະຂັບຕັ້ງເຄາະແຕ່ປາຍຫຼັງ ກູຈະຂັບຕັ້ງເຄາະແຕ່ປາຍໜ້າ ກູຈະຂັບຈັງໄລ ຜີຕາຍໂຫງລົງປ່າຊ້າ ກູຈະຂັບຕັ້ງເຄາະຢາກຈະຢ່າມາບັງເກີດເປັນ ຂໍເລືອດດັງໃນມິງເປັນນ້ຳມື ກູຈະຂັບຕັ້ງເຄາະທັງຫຼາຍ ໃຫ້ຈຽງຈາກກະເທີ ພາກນີ້ຂໍຫາກນີ້ໄກ ຂໍຈາກແລເຂັນໃຈ ຂໍເລືອດເປັນກຳ ຂໍຈຳນຳໃຫ້ເປັນພະຍາດ ຂໍອຸບາດກັບຕົວຕາວະຕາ ລູກປາຕາຈະກ່ອນນະເຊົາ ນົກເກົ້າຈັບຈາວະເຮືອນນະ ໝວກກວາງຟານໄລ່ນະເຂົ້າຄຸມມາ ຂໍໄພກຸມວັດຈະຕາມ ກູຈະກະຂັບມາເຮືອນນີ້ ຈຽນນະຈາກໃນວັດນີ້ຍາມນີ້ ຕັ້ງເຄາະປີເຄາະເດືອນເຄາະວັນເຄາະຍາມທັງຫຼາຍ ໃຫ້ຕົກໄປໃນວັນນີ້ຍາມນີ້ ຕັ້ງເຄາະ 13 ນ້ຳ 15 ໃຫ້ຕົກໄປຕາແກ່ນຈາກໄກແກ່ນຂອບຟ້າຈັກກະວານ ທີ່ສຽງແຜ່ນດິນສຸດພະເຈົ້າບໍ່ໄວ້ສາສະໜາ ຈັກກ່າວເປັນທິບພະມົນ ວ່າ Sabbepi te vinassantu. Om hulu hulu svāhāya. Om mā sā lā sā va dhā ma u cu la la na ma tā atītāyaṃ mahārājo sā nā ha va dhā. Om pa dhā sa pa dhā sabbalokā ubhā sabbabhayā ອັນຕະລາຍ Viyānā āgacchantu āgacchāmo mahi ໃຫ້ຖອຍໃຫ້ພົ້ນຈາກຕົນຕົວ ຍັງເຈົ້າເສືອເຈົ້າພ້າເຈົ້າຈະຕາ ທຸກນັງ ຂ້າເລືອດທຸກຄົນຄົນ ມີຕົນວ່າ ຂ້າພະເຄາະທັງຫຼາຍ ເຄາະຈົນຫຼັງຈົນໜ້າ ຢ່າໄດ້ມາປານ ເຄາະຕັ້ງພໍ່ເກີດແມ່ເກີດ ປູ່ແທນຍ່າແທນ ກໍຢ່າໄດ້ມາຖືກຕ້ອງ ຍັງເຈົ້າເສືອເຈົ້າພ້າເຈົ້າຈະຕາ ຕັ້ງເຄາະ 13 ນ້ຳ 15 ຢ່າໄດ້ມາບຽດບຽນ ຂໍໃຫ້ສັບພະເຄາະ ສັບພະໄພ ສັບພະອັນຕະລາຍຕ່າງໆ ໃຫ້ດັບໄປກັບໄຟ ໃຫ້ໄຫຼໄປກັບນ້ຳ ໃນກາລະບັດນີ້ ຍາມນີ້ທີ່ເຈົ້າເສືອເຈົ້າພ້າເຈົ້າຈະຕາໄດ້ມາສົ່ງເຄາະ ປານສົງເຄາະປີປະຈຳປີໃນວັນນີ້ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຢູ່ດີມີສຸກ ອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວ ພຽງແຕ່ນີ້ Om ādittaya devatāya, om ādittaya Saṅghāya te avagaṇanā parivārāya ehi ehi āgacchantu tiṭṭhantu bhirantu nirantu khaṭantu bhuñjantu. Om cantā devatā, om candagaṇanā parivārāya, om aṅgārā devatā, om aṅgāradevagaṇanāya parivārāya, om buddhā devatā, om buddhadevatāgaṇanā parivārāya, om bhajjā devatā, om bhajjadevagaṇanāya parivārāya, om sukhā devatā, om sukhadevatāgaṇanā parivārāya, om soriyā devatā, om soriyadevatāgaṇanāya parivārāya, om barāho devatā, om barāhodevatāgaṇanāya parivārāya, om bhāgya devatā, om bhāgyadevatāgaṇanāya parivārāya, ehi ehi āgacchantu paṭiggaṇhantu tiṭṭhantu bhirantu nisīdantu khaṭantu bhuñjantu. Om hulu hulu svāhāya. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vinassantu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāseti dhammacakkaṃ pavattayi etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Irajākatarassā tihaṃ caturo dinaṃ pisaṃ naro kusabho somanakariṭṭhāto bhassaṃ samijjhati bhāgā pubbantu dhammagāvāduno amāmāvā avisunussānuti. Tato mettaṃ parajīvinaṃ sugato cuti cuti mettaṃ nibbānaṃ sugato cuti cuti mettaṃ nibbānaṃ sugato cuti cittā mettaṃ nibbānaṃ sugato cuti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārindhā paṭibhrāmaṇo vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā nakkhattato vā janapadato Dukkhato vā asaddhammato vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-nakkhatta-rājā sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-nakkhatta-rājā sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu maṅgale. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ yugo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaṃ paramaṃ lābhaṃ, santuṭṭhī dhanaṃ yasasā, paramaṃ ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Buddhaṃ paccakkhāmi, dhammaṃ paccakkhāmi, saṅghaṃ paccakkhāmi. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍອະນຸຍາດເປີດບັນໃນການພົບກັນຕັ້ງ ທຳພິທີສົ່ງເຄາະປະຈຳປີຂອງ ອງເຈົ້າເຊື້ອເຈົ້າພາ ເຈົ້າຊະຕາພີ່ນ້ອງ ຄະນະສັດທາບ້ານແມ່ສວຍໝູ່ 5 ຕັ້ງແຕ່ນີ້ເປັນຕົ້ນໄປ ຂໍໃຫ້ທ່ານຢູ່ດີມີສຸກ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ. ອັນວ່າສັບພະເຄາະທັງຫຼາຍ ມີຕົ້ນວ່າເຄາະທາງເໜືອຢ່າມາປໍ ເຄາະຕາເວັນອອກຢ່າມາໃກ້ ເຄາະທາງໃຕ້ຢ່າມາປົກ ເຄາະຕາເວັນຕົກຢ່າໄດ້ມາຈົວເຈ້ຍ ເຄາະທາງເໜືອຢ່າມາຖູຕ້ອງ ຜູປາປະເຄາະຜັງພ້ອມ ຄືເຄາະປີ ເຄາະເດືອນ ເຄາະວັນ ເຄາະຍາມ ເຄາະເມື່ອຫຼັບເມື່ອຕື່ນ ເຄາະເມື່ອຍ່າງເມື່ອທ່ຽວ ເຄາະເມື່ອຄ້ຽວເມື່ອກິນ ເຄາະໄປກ່ອນໜ້າ ແລະ ຕາມຫຼັງ ເຄາະເມື່ອຄືນບໍ່ຫັນ ເຄາະເມື່ອວັນບໍ່ຮູ້ ເຄາະເມື່ອອູ້ເມື່ອຈາ ເຄາະນານາຕ່າງໆ ຈົ່ງກັບເປັນໂສມະໂຈກ ໂຕໃດເປັນໂສມະໂຈກແລ້ວ ຈົ່ງຈັກນຳມາຍັງໂຈກປີ ໂຈກເດືອນ ໂຈກວັນ ອາຍຸປີ ອາຍຸເດືອນ ອາຍຸວັນ ອາຍຸຍາມ ຕັ້ງແຕ່ບັດນີ້ເປັນຕົ້ນໄປ ຂໍໃຫ້ທ່ານທັງຫຼາຍລອດພົ້ນຈາກອຸປັດທະວະກັງວົນ ອັນຕະລາຍ. ຫຼັບຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງເງິນໝື່ນ ຕື່ນຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງເງິນແສນ ແບມືຂໍໃຫ້ໄດ້ຮ້ອຍເຟືອງພັນເຟືອງ ແມ່ນຢູ່ຂໍໃຫ້ມີໂຈກມີໄຊ ແມ່ນໄປຂໍໃຫ້ໄດ້ໂຈກໄດ້ລາບ ຜາບແພ້ຂ້າເສິກສັດຕູໝູ່ມານ ປັນຈະມິດຄິດສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ສົມດັ່ງຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກປະການ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ārogyataparamā lābhā, santuṭṭhi dhanaṃ vissāsa paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ครับ ສຳລັບພິທີສົ່ງເຄາະປະຈຳປີກໍເສັດພິທີແລ້ວຄັບ. ນີ້ມາເອົາອັນຫົວເກັບນະຄັບ ດຽວຈະໄດ້ເຄຍສະຖານທີ່ເນາະ ດຽວເຮົາຈະເອົາອັນຫົວສົ່ງເຄາະເອົາໄປ ດຽວເຮົາຈະທຳພິທີແລ້ວນະຄັບ ຫົວຮຽບຮ້ອຍນະຄັບ ດຽວເຮົາເປີດພິທີຄັບ ມາເອົາໜ່ອຍ.